Eqqarsaqqaarnikuuvunga Hinnimi arlaleriarlunga pikkorissarnikuugama ilumut ilaassanerlunga. Kisianni peqqissiminngilanga, peqqissimingeqaanga peqataagama. Hinni illit oqaatsitit atorlugit pikkorissaasarnitit. Uummatigut tikillugit pikkorissaasaravit. Aamma pikkorissarninni misigeqqippara. Aap, nutaanngorsaqqippunga. Kisianni aamma takusinnaallugu uanga qamani meerartara aamma tusaaqqinnerusariaqarlugu. Inersimasortara anginermut. Piumasaqaqqissinnaanerunera suli uani pikkorissarnermi aamma erseqqikkami. Aammalu una oqaatigerusuttara pikkorissarnerpassuit ingerlattarpagut kisianni qallunaanik aquttoqartilluta. Suu paasisaqartarpugut. Kisianni pikkorissaasut ingasammik illit pikkorissaatillutit paarineqarneq, sissuerneqarneq aammalu ilorput tikillugu ingerlattarakku. Taanna assorujussuaq qujanarsuutigisarpara. Qujanaraasiit pikkorissaanermut peqataagama. Aamma sulisitsisunut apuuteqqikkumaarpara taanna. Qanoq iluartigisoq isinnut pikkorissaalluni.